Haukur, þið tapið þessu leik, þetta er svo sem ekki neitt stóri hættunni. Nei, nei, sko úrslitinu er kannski ekki alveg allt í Reykjavíkmótinu en það er kannski frammistaðan sem var svona á því og frammistaðan hjá okkur í dag var ekki góð. Við vorum bara slækir því mögur og hérna illa bara fókusera því mögur. Skoriði ekki, já, mark lengi af því seinni hálfleik? Nei, byrjum seinni hálfleikin mjög illa, við vorum svona klaufar, við erum ekki meiri yfir í hálfleik og svona hálfgjörst svona agaleysi bara, við erum ekki 5-6 mörgum yfir í hálfleik, við erum bara 2 mörgum yfir en hérna, og svo bara byrjum seinni hálfleikin illa og við erum bara að gera mikið tæknimistökum og tapa boltanum og fljótt í sóknarleiknum og hérna, þeir eru þetta bara þessu með rafnum, þannig að hérna, það er ýmislegt sem við þurfum að fara við, það er ljóst. Mikið sem að vakti aðtegli rimma þessara liða í fyrra þar sem þið segiru þú ert náttúrulega með allt annað liðið eða núna já, við erum með kannski tölvöld svona yngri stráka, við erum þetta kannski við mist marga og fengi líka marga nýja inn, þannig að hérna þetta bara tekur tíma að svona púsla þessu saman og keira þetta saman þeir eru þetta með raun og vera svona sötti sama lið og í fyrra og kannski aðeins rútin eru en að samanskapi að þá hefur við getað menn svona lagt aðeins meira á sig í þessum leik. Ánægð með breiddina sem þú kemur til með að vera með í vetur? Það verður þetta bara komið í ljós, ég segi, þetta er þetta ungt lið og við höfum kannski ekkert bætt neitt beint miklu við okkur, þannig að hérna, þetta leikmannamarkaðan er ekki stór, þannig að við verðum bara að sjá til, við erum með unga stráka sem hafa verið að standa sig vel og hérna, sérstaklega í leikum móti fram og hérna, við verðum bara að sjá til, þetta verður þetta bara barningur hérna, að halda sér uppi og við erum svo sem alveg klárar á því. Venjan svona þegar að spá og forðamann að liða að fara í staði í september að liði sem að er nýliði spáð falli, það er einhvern veginn ekkert inn í kortunum við hvað þið þykist í vita? Nei, ég verður svo slett saman spána, sko, en ég held alltaf þegar að ég verið með liða, ég held að mér hafi yfirleitt verið spá fyrsta öðru sættinu, menn hafa gaman að kynna mig upp, sko, en ég veit ekki hvernig að vera núna, en hérna, neinu, þetta er það alveg ljóst að við, hérna, erum að fara að berast það að halda okkur í dildinu og það verður bara okkar fyrst og eina markmið og hérna, það svo sem kemur upp út úr spáni verður bara komið ljós, en það er okkar markmið og hérna, við sjáum til, við, hérna, ef við höfum nú eitthvað tíma en þá erum að fara út á föstudaginn í æfingaferð og svona að spilum eitthvað leikjum þar og svona þannig að við sjáum til hvort að við svona þokust ekki allavega í rétt átt. Stutt í mót verður tilbúin með klár með fullmanna lið í fyrsta leik? Ég menn ekki held ég verður alveg með fullmanna lið sko en hérna ég ætla að vona að gæðin verið meiri heldur en voru í okkar leik í dag því að við vorum ekki góðir og ég ætla að vona að stór hluti af okkar leikmann hafa verið að spila undir getu. Ég ætla að vona að getan sé meiri heldur en menn síndu í dag en hérna, svo verður bara komið í ljós hvernig við verðum í mótinu en við komum til að gefa allt í hvernig einasta leik í deildinni, það er ljóst. Ánægilegt að heyra það að Maggi verður áfram í markinu með sterkan kandidat þar. Já, við erum með 3 fína markmenn, þetta eina Baldinn sem er úti núna og hérna á þetta að koma inn í þetta hjá okkur líka og svo Halldór og Magga, þannig við erum með 3 fína markmenn, þannig að gott að Magga, hann er mikla reynslu og hérna hann á vonandi eftir að komast í hans betri leikæfingu og stand þá og hérna á hann eftir að vera meira. Hvernig kemur þú sjálfur undir þessum sumrinu? Ég er bara breytt til og leiðin í átak, það er svona yfirleitt, það er svona eftir Vestmannaeyjahelgi, þá er maður leiðin í átak en ég er ekki ennþá byrjaður en við vonandi förum að fara á stað. Takk fyrir þetta.